dosbarth i ebolion blwydd yn yr adran ec yn Merlod Cymreig Teip Cob sydd yn cylch y gyffyle, ac Geraint Davies Brydfer Rhyddi. Dyn ni wedi dilyn y cwbl hyd yn hyn, ac dosbarth yma mae wedi mynd am teip bach yn wahanol, a lliw gwahanol. Lliw gwahanol, ond mae'r un cynt at o boni ar ail. Ond o'n i'n meddwl bod fe wedi mynd am y bei, a mae y 3 bei lawr am bedwyrydd bum ar y wecher, fysa. Wrth gwrs, dyn ni yn gwylio rhai ebolion blwydd, mae rhai wedi bod yn ddangos trwy gydol ar ha, ac little Jamie Edwards a foel uchaf Skyboy sydd yn y safle gyntaf, ac Jamie wedi gwneud dipyn o ennill dros yr ha gyda'r ebol yma yn ail. Mae Newbrook Honoured Promise. Ond yr un ydych chi'n gweld rwan ydy Gwilym Howardson yn dangos Sanrig Voltaire, wrth Berg Wallace, Welsh Wizard. Oedd hwnna gyda John Kirk un amser. A mae'n job weithio adeg yma'r flwyddyn i dangos yr ebolion yma efo coler. Odi. Mae rhan fwyaf nhw a bit yn ei ceg. Dyma ni, dyn ni'n gweld yr un a sydd wedi digwydd yn ystod y dosbarthiadau yma i gyd. Mae Paul Harper wedi gofyn iddyn nhw troi ar ei ochr, mae'n gofyn. Mae rhain... mae rhaid bei yn cael dod lan. Sam Mosley lan yn drydydd. Mennau'n bedwerydd. Wel, mae yna dipyn o newid fan hyn wan, mae yna cwpl wedi dod fyny i'r drydydd a'r bedwerydd safle. Paul Harper yn amlwg wedi gweld rhywbeth mae o wedi gweld rhywbeth yn rhain. Alun Hughes yn cadw lan un safle. O dyma ni. Gyn ni weld y beiriad Paul Harper yn camu amgylch y gylch, cael gweld yr ebol sy'n yr ail safle. Ddim yn hoff iawn o'r ceffylau eraill sydd o'i gwmpas ar hyn o bryd. Adrian. Wel, mae'r het dios, mae'r penderfyniad wedi wneud. Jamie Edwards a foel uchaf Skyboy sy'n mynd ar wobr gyntaf yn y dosbarth i ebolion blwydd. Paul Harper yn dyfarnu. So dyma yw'r ebol blwydd gorau yma yn yr adran ec ym Merlod Cymreig Teip Cob. Welsh Government. First we have... Can you turn this way now, you weirdo? 1164. It's Jay Jones, Oily Crab, Skyboy. Well, Jamie, a win here at the Winter Fair. You were looking a little bit nervous there. Yeah, I was waiting for him to take his hat off. You've done a bit of showing with this colt throughout the season? Yeah, he's done alright. Yeah, he won at Aberystwyth and was male champion. So yeah, we've had a good season with him so far. And he's had a mare that you've done an awful lot of winning with? Yeah, a homebred mare as well. So. Is it a first foal for the mare? Yeah, first foal. So showing great promise anyway? Yeah, showing great promise. You'll have to come back in for the championship later. Yeah, all right. We'll see you then, okay? Yeah, thank you. Iawn. 1158. Roger Davis, Vale, Toby the Governor, 1169. Vale again, John, Moore, Smith, Warsaw. Nah.
Llongyfarchiadau mawr i Jane Jones a Jamie Edwards o Bwch y Sarneg Rhaeadr Gwy yn ennill y dosbarth yma i'r ebolion blwydd yn yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob. Followed by in second